He whakataetae kua neke atu i te 80 tau e tū ana i tēnei wā o te tau. Nō te rangi nei i haere atu a Heta Gardiner ki te tauwhāinga tēnehi Māori i Kirikiriroa. He whakapapa nui tō tēnei whakataetae Māori. To me the first thing is that whanaungatanga. It strengthens their taha Māori. Kua eke nei ia ki te 84 o ngā tau, ā, mai i te patunga tuatahitanga o te pōro ki Rotorua, kua hokihoki mai te marea ki te tautoko i te karanga o te rā. Tumeke tēnei momo tōna mana mō mātou a Ngāi Māori, kia, kia whakakotahi i te marea, kia hui tahi ki te wāhi kotahi, kia noho harikoa i raro i te maru kotahi, i te kaupapa kotahi. Koinei wētahi whakataetae ā, tino mīharo katoa, nā te mea, tīmata mai mai nā pēpē, ā tae atu hoki ki nā kaumātua. Āpiti atu ki te whakapakari tinana me te whanaungatanga, he hua anō ka puta. He paraehe mō ngā mea e toa ana ki te kōrero Māori i roto i te tēnehi. Nō reira, te whiutanga i tērā kōrero ki konei, tere tonu te haere a ngā tamariki nei ki te kimi i ngā kupu, me he aha te kupu mō te out, ngā mea i te waho, me ngā mea ki roto, ā, pēhea ki te deuce, ā, ōrite tēnā. Nā te tautoko a ētahi o ngā rangatira o te ao Māori i tutuki ai tēnei whakataetae. Nā ngā tāngata pērā ki a Pei Te Hurinui Jones, Kīngi Korokī me Tāmati Reedy i kore te whakataetae nei i totohu. I whakatūria tēnei whakataetae e Tā Apirana Ngata i te tau 1926, ā, ahakoa whiti mai, ua mai rānei, ka tū tonu ia tau. Ka tū te kēmu whakamutunga āpōpō. Heta Gardiner, Te Karere.